Ha All India Radio Kohima, müphu khinü 21, kam 2222. Kheakü 16 kingba atükheak 10 zochoki analünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak kiyung kiuwa kusünode kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. 13 Nagaland Legislative Assembly yo 12-pü session ju wüninü ründe tankihdo. NPF Legislature Party limberü tüsho UDA yo co-chairman Kuzholuzo Azo Nienu hode sorkar kilim moge tüsho gas yimkhitpü thsungkheak rhimo ju atankih loshihpü mushudo. Union Minister of State, Social Justice and Empowerment, Pratima Bhoumik hode Kiphire Aspirational District rua kheahdo. Thiyusheakbo akhinü shuthsüde khülang asoshihchoh. 13 Nagaland Legislative Assembly yo 12-pü session ju wüninü ründe tankihdo. Session yo akhuhbe nimung House yo membersbo alalanü asherü, aünpuh Nagaland thiyuang K Shankara Narayan tüsho aünpuh MLA Vijoy Viro kilim minute 1 me aünjihdo. Question hour kim ching achingki lakhi Dimapur Kohima four lane limro yo status, khungarü mütri alude alakhi yo state policy, Kohima railway line yo status tüsho Nagaland tüsho püpü dangpung ching lakhi ke limro yo statusbo dünkheak apu akhuthsüde atsangachia ludo. Atsüdak kim ching public adungto lakhi lümkhibo mükheahshihde MLA tüsho NPF Legislature Party limberü Kuzholuzo Nienu hode Nagaland ching oil tüsho gas exploration rhimo ju atankih loshihpü, ayo khikhi kheak Soil and Water Conservation tüsho Geology and Mining yo Minister Kashiho Sangtam hode alolobah le alakheah. Medan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode 2018-19 chingnü 2020-21 dünkheak Nagaland Public Service Commission yo 53, 54 tüsho 55 yo annual report copy, Accountant General Nagaland yo audit report, 2015-16 chingnü 2019-20 dünkheak yo Nagaland Khadi and Village Board yo report, Nagaland Staff Selection Board yo 2020 kam yakzan tüsho Nagaland State Lotteries yakzan 2020 harübo hodo. Deputy Medan kiulongthsüpuh Y Patton shepü hodenüshe Private Security Agencies Nagaland Rule 2022 tüsho Private Security Agencies, Private Security to Cash Transportation Activities Nagaland Rule 2022 harü yo copybo ju hodo. Minister for Transport Paiwang Konyak hodenüshe 2022 kam atsü phulokhi Nagaland Motor Vehicle Department Service Rule yakzan ju hodo. Subordinate Legislation 2022 tüsho 2023 yo Committee Chairman YV Keosu hodenüshe Assembly Committee report ju hodo. Amüngü NLA Secretariat yo Secretary in Charge shepü hode Nagaland Appropriate Bill number 1(2) tüsho Nagaland Village and Tribal Council yo Fifth Amendment Bill 2022 yo report jihkhi jushe leangkhibah le alakheah. Session küpü ju a khihni binkheambah le shido tankih lopü thsüla. NPF Legislature Party limberü tüsho UDA yo co-chairman Kuzholuzo Azo Nienu hode state sorkar kilim Nagaland ching shoto kukruk mogebo dünkheak mübahshihpü thsungkheak amüngühnü moge tüsho gas yimkhitpü thsungkheak rhimo rhibo ju atankih loshihpü mushudo. Api hode ha yu ju wüni Assembly akhuhbe session nimung atsüdak kim ching public mihtsürübo thsungkheak adungto lakhi lümkhibo atsang achihchoki thabah le alakheah. Nienunü athakhi oil yo exploration thsüpü ju a kim ashang lude lachoh, jumonü aku rhimorü tüsho state sorkarnü lümkhi atsü zobah le moge kukruk atsünü kheahyukde alashihpü thado. Apinü athakhi Nagaland kilim Indian Constitution yo Article 371A bukkhüp special status jihbah le asühde alashihkhi küpü hode alo budungrü, civil societies khunung, state sorkar, oil companies tüsho India sorkar dünkheak anyamnyam akhiukshihpü lah de thado. Nienunü athakhi state sorkarnü Changpang tüsho Tisori nangde oil field ching participating interest PI ju 10% chingnü 15% khiungde azojihpü yakzan thsakhambah le shuh ahoride alabah de thado. Api hode küyimki Guwahati High Court Kohima Bench nü Nagaland Petroleum and Natural Gas 2012 yakzan ching lakhi nangde case ju file thsübanü state ching oil tüsho gas yo exploration rhimo rhi ju lüpdükhi November khinu 2018 kamnü ründe adukloshihpü lah de ki mükheahshihdo. Ninü hode ha thsungkheak state ching oil tüsho gas exploration rhimo rhibo ju nanade atankihloshihpü mushudo. Tümütüsho Union Minister for Petroleum hode state sorkar bebah le akhi kazak thsüde MoU khah thrüt ju nade atsa kampü mükin lah de thado. Soil and Water Conservation tüsho Geology and Mining yo Minister Kashiho Sangtam hode ju kheak alode athakhi Minister of Petroleum and Natural Gas hode Tripartite MoU yo draft ju jihbah le lah. Kashihonü athakhi state sorkarnü kheakü tripartite draft kheak thsürübah le lümkhi ju Advocate General Nagaland kilim mühabah le arü yusheak alangde lah de thado. Union Minister of State for Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik hode khihni Aspirational District Kiphire rhoa kheahbah le officialsbo bebah district kheah phulokhi küdang ju ludo. Küdang ching thiyu thayukde Bhoumiknü athakhi api ju a mihtsürübonü ato kiulongthsüpuh kilim arü lümkhi khiungshihpü lakhibo aniakheahpü thsungkheaknü Kiphire ching ngübah le alakheah de thado. Bhoumik hode District Administration kilim District Headquarter ching District Disabled Rehabilitation Centre, DDRC tankihpü thsungkheak arü lümkhibo jihshihpü kheangdo. Anihbe hode mütsümyangrü ju aphu 21 lah de thade arübo kilim Social Welfare Departmentnü kheakü report aso lupü thsungkheaknü survey lubah le camp ju alupü lah de ki mükheahshihdo. Anganwadi Centre adungto lakhi dünkheak thade Bhoumiknü athakhi küyimki Anganwadi Centre atsü mülabanü ju ching schools tüsho universitybo chingshe koro lungruk atsü mülabah de thado. Anihbe hode Anganwadi küpü ju a azürübo thsungkheaknü anikhitbe centre khülang lashihbea de thado. Anihbe shepü hode Ashulim District Hospital Kiphire she rhoa kheahbah le doctorsbo she bebah le asukachia ludo. MoS hode Nagaland State Commissioner of Persons with Disabilities, Social Welfare yo Director tüsho Social Welfare yo Director tüsho officialsbo she bebah le Raj Bhavan Kohima chingnü küdang ju ludo. Küdang ching ministry kheak achingkih lakhi Divyangjan and Senior Citizen Welfare, Nasha Mukt Bharat Abhiyan tankihkhi, districtbo ching DDRC aso khimshuhkhi tüsho Dimapur ching CRC aso tankihkhi, harübo dünkheak aphu aphu thsüde atsangachia ludo. Thiyusheakbo All India Radio Kohima chingnü mutuklode nüsabo kilim kheah soshihchoh. HIV tukthsü jipdopü tüsho treatment lupü thsungkheak HIV tukthsü test thsü akheahpü ju lang akhuhbe rhimoa. Mürang mükhühnü HIV tukthsü ki alasho treatment lupü kukla tüsho kam ashang shihpü thsüde alakukbah. Nü kheak HIV tukthsü miki alalashe HIV tukthsü mürheakpü thsüde nünü atünato bea. Test thsü akheahkhi tüsho treatment lukhi hode HIV tukthsü ju ayipdo kukbah. HIV tüsho AIDS dünkheak thiyusheak alü mükheah alupü khülang 0972 kukla. Ha thiyusheak ju Nagaland State AIDS Control Society hode public mulongkhi chingnü jihchoh. Nüsanü ha yusheak a News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kukla. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode BJP led Municipal Corporation yo limberübo kilim alalanü holistic development kheak mükheahkhi zobah le nihbe nihbe mükeak ching ease of living kheak adungto jihde rhimode alashihpü mushudo. Khihni Gandhinagar ching nimung mahne BJP Mayors Conclave münchi lukhi ching thiyu thayukde ato kiulongthsüpuh hode arübo kilim alalanü nihbe nihbe kiuto shuhkihde alapü thsungkheaknü atsüdakbe khülang chingnü rhimode alashihpü mushudo. Apinü athakhi Municipal Corporation küpü ju a nimungnü nimung rhangdung larü mihtsürübo kheak achingkih zobah le küpkhuk thsümütsü lüpdükhi kheahyukde rhimode lachoh de thado. Modi hode mayorsbo kilim alalanü nihbe nihbe mükeak ching urban development, müki müra centre shuhkihpü, urban transport tüsho housing atsüdak lashihpü tüsho kiuto ching müsüh mürade azopü thsungkheak mükheahkhi zobah le rhimode alashihpü thado. Election Commission hode political partiesbo kilim shu arung jihpü ching akhushak zoshihpü kheangdo. Union Law Minister Kiren Rijiju kilim kikhüm khiungshihkhi ching Chief Election Commissioner Rajiv Kumar hode transparency alü lashihpü thsungkheaknü People's Act yakzan ching kheakü khürü thsüphuloshihpü lümkhi ju jihdo. Official yusheak ching thakhi polls bodynü political arung ju sho aung 20 chingnü sho aung 2 yamkhishihpü tüsho cash donation ju 20% yung alalashe ahihbe thsüde partynü angükhi ju alala chingnü thsürübah sho crore 20 amilim mülashihpü thsungkheak akhushak zoshihpü kheangde lah de thado. Commission hode candidatesbo alalanü election thsungkheak nihbe nihbe yo account büthsüde khimshuhbah le ju account chingnü election thsungkheak expense thsükhi yo receipt tüsho mütsan mükhibo lüpdükhi hude alashihpü mükheahshihdo. Ha lümkhi küpü ju a political partiesbonü arung leangkhi ki tüsho candidatesbonü expenditure thsükhi ching amüthri atsü hanbah arüpü thsungkheak mükheahkhi zobah le thsakhambah lah. Imchaba Master Memorial Nagaland Open Volleyball Trophy 2022 yo 15-pü edition ju wüni Multipurpose Sports Complex Mokokchung chingnü tankihdo. Trophy küpü ju a Mokokchung District Volleyball Association hode leangkhibah le team 18 hode shihcham lude lah. Akhimshuhkhi münchi ching thiyuthayukde Assistant Director, Food and Civil Supplies Mokokchung, N Jamungrü Aonü athakhi, khihni shido athunuzürü mihtsürü ahibenü rhimo mürhimode nihbe yo smartphone chingnü lang kimbah de lachoh. Tütüshe khürünü juruk mülade ha trophy ching shihcham lurü teambo ahihkhüh hude rhimo atsü rhimode lah de thado. Trophy yo akhuhbe match ching Shibu Sporting Club Sungkomen Ward tüsho Kamlong Sporting Association A ane dükheak ahoribah le Kamlong Sporting Association hode akuk ju ngüdo. Mahnepü match ching Tuensang District Volleyball Association hode Friends United Chakba kheak akuk ngüdo tüsho mahsampü match ching Volleyball for Peace Lungsabi hode Waromung Sports Association Changchanglung Club kilim akuk ju ngüdo. Thiyusheak khihni ching arüntsüde adungto yumükbo khülang ki khülang soshihchoh. 13 Nagaland Legislative Assembly yo 12-pü session ju wüninü ründe tankihdo. NPF Legislature Party limberü tüsho UDA yo co-chairman Kuzholuzo Azo Nienu hode sorkar kilim moke tüsho case yimkhipü thsungkheak rhimo ju atanki loshihpü mushudo. Union Minister of State, Social Justice and Empowerment, Pratima Bhoumik hode Kiphire Aspirational District rhua kheahdo.